Tara pagla ka to no dili. Ha? Dead body, delivery, 제꾸노 로기 patient, 정약하이동 police 포르나 exam run 타나 정약하이동 버트만 그 하이 에레 가리 벨레 파르카레 Kung badara sar mungsa confuse nung sanay kogi able joto si tong joto elaka o si tong sung mata ke kasa itong teman bang ima ka sobo bisi ngke mo ko seba confuse nung ba ke confuse nung ya sini jep oro tong nai edisi एजिएशन ते तो नाही नों साबले तेज प्रो योग नहीं योग यहीं सामान कोकनो से कंफ्यूज साउ नों ना और जगह शुद्ध बेल दिखाई दे लेकिन पूरा खलास दे नहीं बट कोट समझ नहीं ना अब तो कोट और जेवटर कोट नहीं बेबर जिनी तो जेटा प्रोसेस कैसा चार्जशीट गांगा के वो सेक्शन उनका हम कोट से पर जस्ट कहीं पर ऑर्डर करें पर ऑर्डर पूरी नहीं जिनो लोग तो खाने को वो अब तो सुन लिया और तो मुझे काम होता Since masa ko barit kayo do, yapang ni sini tabog to rakay tong ay. Tiga sa kaya ng violence na yata. Ni abro horo. Bisa sapa posta no kol kaya no. Additional SBI kol kaya do dosta pondo box kala yo. So ko barit kay to event kay tong na ay. Bot mo ito sino simile harassment ta kay. थोड़ा थोड़ा खला तो कहीं पर ये साथ में और तो तुम ले रहेगा हम long live Bubagra long live Bubagra long live YTF long live YTF long live YTF long live GWF long live GWF long live GWF long live Tini bai salai Romain rak lahar ka salai mani mia ni jiming mia phung ni jiming tabuk bun rak lahar ka salai ko salai Romain tini bai tu ti sai deba Hiren jamaten mungin rak lahar ka salai mani thai thai oro jiming ya rak mo ka chato tamo mo Killa tu Raio na tangai tak jara tamo ba mai respond sopeka ai ni kuro okli pro sarai kok salaikha bonis ka mo salaikha ara khodok doctor be kok salaikha salaimani yagulo borau respond romani not tui jeng kok salaiui engli jeng dia province ni all Killa area no kaisa strike dakogani muso yatiti jeng makai ka baunung kok khamosi sini Hiren jamatia YTF Killa block ni member tongmani bo ereng bono sil saui BJP songrok harassment khairo mano tui jeng tini mia province ni tini jora movement khayo tamani o movement khaimani kaisa na Lahar mung mono daikti ni court ni ma phiyokya hungke undefinite jeng o movement chalai tongai tasingan nang BJP rok je ereng je case khlai jo Hiren jamaten samani abo BJP ni sakabo tamo saya khlai boi bo arrest khlai jak Hiren jamatia sabuni sakabo BJP to BJP abo to party ni mungsi boro ni mung to tonai bena boro ni mung abo sadi abo mention deklaiman abo nang amo kbai kok bo BC office thangui sini Killa BC office thangui
bo secretary bisini secretary bai kok salainani hi thangka official matter no tui kok salaipro nong oro ta phaidi niro oro dorkar kri hojaka sini leader rok o bisini Killa bisini leader rok aboni bangui o borok no hoka jeng salabai pai nirok salai phaidi homisinar oro samung nangya nirok si thangdi hojagui incident ngmani si o incident ung thanio thangui borok o BJP songrok case rok o case rokno jeng mutual nani bangui krung dope asok laika piaba borok mutual phaine naiya haine bangui tabok sanani musugo election ni sekang waini borok sini leader rokni nowo bomper nani saktarka piaba tabok jorate FIR copy khaijak kaisa sa borok harassment ungya boni yagulo champraiwo tak thangnai salnai saltham sekang rabar sarosai sokon ta phaika tabok jorate FIR khaijak roi chojagya tamane bangui o BJP khainino saba asroi dong oro niwo ang sanani musugo criminal haisi bo kono party ni bungi maya dharma karma jesani phangthang sayano harassment khaidi hanoi jeng tabok jara peacefully naisin dong even sini borokno ereng roi chamano phiyokya hangke yakai re hangke jengbo omote strike khaimane ba la blockade khaimane singte yakaya omo koi haisi joto lokorok khabak saklaiui all Killa ni sini lokorok khabak saklaiui sangori khawi ongkharjak oro Raio jiming ya kabangma thayo no lahar kasol nungjago lahar kasol ge jiming de noni success nai je Hiren jamate ni kesing mani success nai na bom hai lahar kasomani bisinte all lahar kasomani ka democracy way bisinte kaisa movement jeng khai dong te babai sang kene seng kudo seng samang khai dong bomo tui biseng khlaiman hai hi kudo bisini borok thangjak ukil rok bai kok salai tongo process cholai tongo bosuk jarawo bo yogno yogya abo ku decision nanai যতক্ষণ পর্যন্ত কো ডিসিশন না হই চিনি হিরন phiyokya sak जों o movement cholai tongnai jari tongnai omsi kokhen orto tamkamo point habanogo kisa kok banglai mani bisingo sibo case khaijai deba oto kuno madar boya rep boya namo to kaisa attempt to murder si na hitba kisa walai mani or kuno yaro to cholai na bam hai omo walai mani sasingya ha just kok banglai mani kuno yaro kok banglai mani toisi tini isu kotorman khlaiui omo haike sajogui যেমন মুই সুমখাইকে মশলা রক সর বলিয়ে দেবা ওমা হাইকলাই কে সাজগui snamanisি অনুসিরি হিরন কে বনে yakti samani bukrai ke bono mungsa khaimani krai ge bo under section bo case khlai jakna bono to ku do kago sokmani mote sing khanaka 109 haini khlai attempt to murder hi sing khanawo ya ba bo to mungsa khlaiya bono bahaike attempt to murder case romalang kokhe bosi haini bang babai sa ung tongkha omone bangui jeng tini oro movement makai mi apro chini tini jaga ung ya hangke teibu kabangma movement undefinite makai nei kaisi mian phungni jiming sarik jora kasolai mani kunu kaham respond phailiya non bagai je Hiren ne bagai tini bo haino hai tabok tin ta tan nangkha phungni jiming nok lahar kasamani tak jora kunu kaham respond phai ka message ayani kunni oro assurance ro tini yognai hanai hiaba borok commitment romano busuk din poito jasane tai busuk poito janai je dino yognai je phro yognai apro sing sini movement khaimano sing ro sanai omo clear haisi yogya hangke sing hai oro niyo nu hor sal movement khainu tongsinai mian ro lahar kasupro aingni kuchu level je kunni borok abro no kok de kol khlai ba sir de sahar je tini no phiyoknai hanai omhai kok diri mi apro tini je kok ri ma hai mi apro kok salai pro kone paper ro draft khaika already ready khaika tini sini borok thangja tabok jorate tini ne ungani chance tong omai ke jeng khobor mani dong ge mi angkanga mi ahangke paper ready khaiwe tiar khailai dong tini teksa juda tini teksa juda yognani kisa chance song mahai ta chance tong omosi tak bawni bisingo bo noni bisingo no borok je Hiren no haino bar khaikange tabun bisingo noni lahar withdraw khinina rosanai jeng lahar bo withdraw khainai te sini Hiren no khumala ro wui so borom ro wui orni sini boni nok thuk ke jeng twang thangnai rally khaiwe omosi sini samai kami probini ha kami probini boni kami hingke tori pawo turi pawa bising umur no bini boni umur besi nyakho 29 29 30 mahiro 29 30 kaisa jangna bolna kaisa kaisa jangna salbeseng kana boram jang mane kurat lang jang mane bos lang zaman hingke tini bekhan no kha salka
nó sal tam ka nó có sal tam tin bagian nó lahar ka sama ka tu desa nó có sal dengan hay ba nó có salai sing kasam ka ge chen nó hiran rom ja ka ba eres ka ja ka ni ko toma ni bising tenok nam ni aglo lokal no lahar ka sunan bagai reading lekha hay de ini tito nó có sal tham ba mia phar okli pro sing khanam ka mia phar ni sini inga sing lahar ka sonani ba dongui sing ma sing ka movement ma sing tak jora phungni chimi lahar ka sama ni kuno kebengnai bahirok na ini tanang marok kuno nundung ja aro kha daftar bo sing bai cooperate khai tongo peacefully sing movement khai tong kuno procession nok nai mathar tabok tik tang no di khai tong rok be baksa no sing bai baksa boro cooperate khai boro samang khai tong ta jara kam kareng no kuno काम करूँ ताल जरा से मूवमेंट खाई तो उसे में हम